Tere! Minu nimi on Allar Veelmaa ikka endiselt ja täna me lahendame 2014. aasta matemaatika riigieksami esimese osa teise ülesande kitsale kursusele. Palun lugege nüüd ülesande tekst läbi, pange video pausi peale ja püüdke ära lahendada siis nii palju kui oskate. Nii et tegemist on näete tõenäosusteooria ülesandega ja selle ülesande lahendamisel loomulikult tuleb hästi hoolega lugeda teksti ja mõistlikul viisil ka andmed kirja panna, nii et näete, meil on siis melonid kolmest riigist, arvud on antud. Kokku on melonid 15, nii et 5, 7 ja 3 kokku liita, see on jõukohane. Ja esimene küsimus, et üks juhuslikult valitud melon on kasvanud Marokkos, no Marokkos on kasvanud 3 tükki. Nii et näete klassikalise tõenäosuse valem, kõigepealt soodsate võimalust arv jagatud kõikide võimalustega. 3 jagame 15-ga, 1 viiendik, ehk siis tõenäosus on 0,2 või siis 20%, nii et kui te valite juhuslikult. Nüüd näete, nii et nüüd teine ei ole pärit Hispaaniast, no järelikult on ta siis Kreekast või Marokkost. Neid võimalusi on meil siis 10, 7 ja 3 kokku liita, annavad meile 10 ilusasti, 10 15-ndikku ehk 2 kolmandikku. Nii et kui te nüüd võtate seal poes siis juhuslikult ühe meloni, siis tõenäosus on 2 kolmandikku, et see melon on kasvanud siis Kreekas või Marokkos. Ja nüüd kaks juhuslikult valitud melonid, mõlemad on pärit Kreekast. Kreekast pärit melonid on meil siis 7 tükki. Me saame muidugi seda ülesannet lahendada nüüd kahel viisil. Kõigepealt kombinatsioonid abil. Näete, 7 melonist me võtame siis 2. Kreeka melonitest võtame 2 ja üldse on meil 15-2, nii et arvutame need kombinatsioonid välja nüüd ja saame vastuseks 0,2 ehk jällegi siis 1 viiendik. Saab ka loomulikult teha teistmoodi. Kuigi ega see teine lahendus nüüd pole sugugi lihtsam. Nüüd veel enne siis korraks siin kombinatsioonide valem on kirja pandud, näete. Nii et kombinatsioonide arvutamise valemi ma soovitan siiski eksamitöösse ära märkida. Ja need kombinatsioonide arvutamised, noh, käsitse või loomulikult neid keegi tegema ei hakka, nii et sellest, mis on kirjast Eesti piisab. Aga alternatiivne lahendus vaadake nüüd. Me võtame 2 Kreeka melonit. Esimene melon on kasvanud Kreekas, on 7/15. Ja teine. Nüüd on nüüd alles ju 6 tükki ja melonid üldse 14, nii et näete korrutamise lause põhjal, aga loomulikult tuleb vastus sama. Nii et tegelikult me siin sellel juhul B kasutasime siis tinglikku tõenäosust. Ja fikseerime vastuse. Meil on vastus, näete, kolmeosaline, kuna meil oli 3 küsimust. Ei hakka ette lugema. Eeldan seda, et gümnaasiumi lõpetajal on tähtede tundmine piisavalt selge. Et midagi muud siin enam lisada nagu ei olegi. Et panete vastuse veel korralikult kirja, vaatate üle, et kas need vastuses olevad arvud on samad, mis siis arvutamisel saadud. Ja lõpetame. Nägemiseni.